Kedamtang Jakhong niphai isi arni detpi adang along akimi aron mate new law aphuthak chirok tok amei kangni akimi alo aphuthak chirok tok asai dengdun. New laws aron kimi. Jakhong niphai pho arni an Assam along arve thepi vangji pusi IMD pen kapangdak. BMB Vice Chairman S Ingti arong tovar inghan langbung plengset tap kachingthur angthek loma. Aphrangsi KATV kelang arat do-an aphanta adap kimi akardom pajirlo. Neli adap abirta thanbang Sami Claret Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang Jakhong niphai isi arni detpi adang along akimi aron mate new law aphuthak chirok tok amei kangni asonsi Deithor Police Station along ta new laws aron kimi aphuthak chirok tok amei padopon. Bangso ajai mek along Deithor Police Station Secretary Sekari Terang, Deithor OC Rapson Ahmed, Deithor VDP meiphu Anderson Singnar, Deithor Area SGB Khorsing Hanse, Arlong Chuhu Area SBG Joysing Hanse, Deithor Model College Principal Dipok Bora pen danglok ke-ongdung atum chetongdun rinti. Non kethurmi mate students atum aphan guardian mate api apo atum setame chelangdun pame nangji. Athe Deithor ahavar abangke kejui kelang mate tourism setame chelangpet pen semarpon bomlo. Lapen ansose semarpon thu asonte mesenji apotlo pusi Deithor Model College Principal Dipok Bora pen ningjepon. আমি প্ৰতিখন স্কুলত গৈছোঁ, আমি কেইবাখনো স্কুলত আমি ফ্লেক্স লগাই দিছোঁ। এখন ফ্লেক্স তাত লগাই দিবলৈ কৈছোঁ যে প্ৰতিজন ষ্টুডেণ্টে যাতে এইটো দেখা পায়। সি আজি ড্ৰাগছৰ ওপৰত যিটো কথা ক'লে, আমাৰ ছাৰেও ক'লে, তেখেতেও ক'লে যে এইটো অপৰাধ আমি হ'বলৈ দিব নোৱাৰোঁ দেইথৰত। আপোনালোকে এইটোত সম্পূৰ্ণ নজৰ ৰাখক। আপোনালোকৰ যদি তেনেকুৱা ধৰণৰ কিবা আপোনালোকে পাইছে, তেতিয়াহ'লে আপোনালোকে আমাৰ কলেজৰ লগত যোগাযোগ কৰক, আৰক্ষীৰ লগত যোগাযোগ কৰক, স্বাস্থ্য ডিপাৰ্টমেণ্টৰ লগত যোগাযোগ কৰক। বাইদেউ আছে, আপোনাৰ প্ৰিন্সিপাল বাইদেউ আছে, তেওঁক কওক। আমি স্পটত যাম, আমি জেগাত যাম। আপোনালোকে নগ'লে মোক ক'ব, আমি জেগাত যাম, আমি চাম যে কিয় হৈছে ঘটনাটো। আমি সেইখিনি বস্তু, আমি জেগাটো পুৰা ভাল কৰিবই লাগিব। মই কৈছোঁ যে এনেও দেইথৰ খুব শান্তিপ্ৰিয় জেগা। আমি দেইথৰক লৈ পেলাই আমি গৰ্ব কৰোঁ। মানে মই অধ্যক্ষ হিচাপে থকা অৱস্থাত মোক বহুতে সোধে, "আপোনাক কিজানি মাথা গৰম কৰি দিয়ে।" মই বোলো, "নাই, একোৱেই নাই, মানুহেই নাহে, কোনো ধৰণৰ মই অসুবিধা পোৱা নাই।" সেইকাৰণে মই ভাবোঁ যে সকলোৱে মিলিজুলি আমি দেইথৰখনক এখন ভাল ঠাইলৈ আমি পৰিৱৰ্তন কৰিব লাগে। মই কালি এই কথাটোৱে আমাক মানে মই যিহেতু কাৰ্বি আংলঙত 20 বছৰ কাম কৰিলোঁ, তো আমাক দুখ দিয়ে মানে। সদায় নিজক আগবঢ়া বুলি ভাবক আৰু আগবাঢ়ি পেলাই কাম কৰিবলৈ আহক। কিবা অসুবিধা পাইছে, আপোনালোকে আহক, কলেজলৈ আহক। আইনজনিত কিবা অসুবিধা পাইছে, থানালৈ যাওক। স্বাস্থ্যজনিত কিবা অসুবিধা পাইছে, গগৈ ছাৰ আছে, তেখেতৰ ওচৰত যাওক, হয়নে নহয়? মানে আপোনালোকে তেনেধৰণে আগবাঢ়ক। আৰু আপোনালোকৰ মই দেখিছোঁ ইয়াত guardian, local public, গাঁওবুঢ়া চব এলাৰ্ট, চব ভাল। মই ডিফুত টাউন, ডিফুতে পোৱা নাই, জানে নাই? ডিফুত মই 20 বছৰ চাকৰি কৰি বহুত বস্তু পোৱা নাই, ইয়াত আহি পাইছোঁ। তাত বেলেগ কিছুমান বস্তু পাইছিলোঁ আৰু ইয়াত আহি মই বেলেগ কিছুমান বস্তু পাইছোঁ। ইয়াত আমি গাৰ্জেন মিটিং পাতোঁ, তাতো মই মানুহ যায়, আৰু মানুহ যাব লাগে। গাৰ্জেন মিটিঙত আৰু যাওক, আপোনালোকে আপোনালোকৰ অসুবিধাবিলাক কওক, বোলে টিচাৰে ভালকৈ পঢ়োৱা নাই, টিচাৰে পঢ়োৱাবিলাক আমি বুজি পোৱা নাই, হা, পৰীক্ষাত নম্বৰ কেলে পোৱা নাই। আমাক প্ৰশ্ন সোধক আপোনালোকে, আমাক জবাবদিহি কৰক, কাৰণ আমাক চৰকাৰে দৰমহা দি ৰাখিছে নহয়, হয়নে নহয়? আপোনালোকে আমাক কওক যে আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীয়ে কিয় নম্বৰ পোৱা নাই, ইয়াত পঢ়ি পেলাই কিয় নম্বৰ পোৱা নাই। আমি কওঁ ন, আমি তেতিয়া উত্তৰ দিম নহয় আপোনালোকক যে তেওঁ নম্বৰ কিয় পোৱা নাই বা তেওঁ কি অসুবিধা পাই আছে। আমি সেইকাৰণে personal mentor mentee ৰাখোঁ, এজন এজন প্ৰফেচাৰৰ আণ্ডাৰত আমি 10জন 10জনকৈ ষ্টুডেণ্ট ৰাখোঁ। সেইটো পাৰ্চনেল, মানে সেইটো কলেজৰ ক্লাছৰ লগত ৰিলেশ্যন নাই। আমি তেওঁলোকক সোধোঁ যে তোমালোকৰ কি অসুবিধা আছে, ঘৰুৱা অসুবিধা আছে নেকি, বা কিবা পঢ়া শুনাৰ অসুবিধা পাইছা নেকি, টকা পইচা কিবা। এতিয়া এই ৱেলছন ইংতিৰ কথা ক'লোঁ, ফৰ্ম ফিল আপৰ পইচা আমি দি দিছোঁ। তাৰ পৰীক্ষাৰ ফৰ্ম ফিল আপৰ সি অহাই নাই, আমাৰ প্ৰফেচাৰে পইচা দি দিলে। কাৰণ ডেট পাৰ হৈ গুচি যাব নহয়, এতিয়া ল'ৰাটো আহিব, ল'ৰাটো ভাল ল'ৰা, এতিয়া আমি তাক এতিয়া আমি পানিছমেণ্ট দিব নোৱাৰোঁ নহয়, যে সি নাহিলে তাক ফৰ্ম ফিল আপৰ পইচাটো আমি দি দিছোঁ। তাৰপিছত তাক কৈছোঁ যে তই, সি কৈছে, "ছাৰ, মোৰ ঘৰৰ অৱস্থা বেয়া, মই পইচা দিব নোৱাৰোঁ।" তাক কৈছোঁ, তথাপিতো পাৰ যদি দিবি, কিন্তু সি আজিলৈকে দিব পৰা নাই। কিন্তু তথাপিতো আমিতো তাক পঢ়াৰ পৰাতো বাধা দিব নোৱাৰোঁ নহয়। তো আমি সেইখিনি বস্তু চাওঁ। সেইকাৰণে আপোনালোক আহক, আপোনালোকে নাভাবিব যে আমি একো নাজানো আৰু তাতে চব জনা মানুহবিলাক বহি আছে, তেনেকুৱা ধৰণৰ কথা নহয়। ঠিক আছে, আপোনালোক আহিব, তেনেকৈ থানাৰ লগত আপোনালোকে ভালকৈ ভাল পৰামৰ্শ ৰাখিব। কাৰণ থানাৰ অ' চি চাহাব, মই জানো তেখেতক, আমি কথা পাতি থাকোঁ মানে, হা, যে তেখেতে গোটেই কেনেকৈ, মই গোটেইকেইজনকে কথা কৈছোঁ। এতিয়া আগৰ বিদ্যুৎ বৰুৱা আমি ছাৰকো পাইছোঁ, তেওঁ খুব ভাল আছিলে। আমাকতোতো আমি যেনিবা কলেজৰ প্ৰিন্সিপাল হিচাপত তেওঁ যেনিবা আমাক ভাল সন্মান কৰে, কিন্তু বেলেগকো তেওঁ ভালেই সন্মান কৰে, সকলোৰ লগত তেখেতৰ ভাল। সেইকাৰণে আপোনালোকৰ মানে অকল ক্ৰাইম ৰিলেটেড নহয়, যে আপোনালোকৰ যদি এইটো অঞ্চলত ক'ৰবাত Deithor ahavar malom un an pen ke neli ta kapemesenji aphan bor-iponpo puta Deithor Police Station OC Rafsan Ahmed pen ningjeponthu. Bangso akimi alo cheroktok amei kangni ahut kedamtang CrPC lapen IPC do-an abang ke pini pen avelo. Lasi detpi adang along ta akimi alo mate Bharatiya Nyaya Sanhita, Bharatiya Sakshya Adhiniyam lapen Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita pusi pathikpontanglo pusi cheroktok amei along chethanpon rinti. Diring pen Thomson Terang report, KATV News. Non malom Assam adangpi along arve kejang ajok ke-ongdung adim along lang kethe lapuson thekponlong. Lasonthotsi kevangji Jakhong niphai pho arni an abang ke Assam state arlo prekjam adim along arve thepi nangjangji pusi India Meteorological Department thihek pen IMD atum ahin pen pangdakpon. Bangso arve thepi kejang ahut tomon herai pen danglok sining kabirlak setame doji. Lapen bangso arve kejang jasemet abang ke Assam alongsi nangjang tahai puta Regional Meteorological Centre Guwahati ahin pen pangdakpon. Lapen anparta langroipi along pen mate sea level pen kilometer 1 ra chitim anbak alang kethe abang ke nihang nirep angkang along nangdoji. Bangso tomon herai abang ke Bay of Bengal along kejap ajur ketherak pen ajoksi nihang nirep ahavar along nangjapponji. Jakhong niphai kethom mate pini arni abang ke Dhubri lapen Chirang alongsi tomon arve ketheji angring do lapen bangso ahut sining kabirlak angring do. Halapu Goalpara, Kamrup ar Biswanath, Majuli, Dima Hasao ahavar along anta bangso tomon arve keledamji angring do. Jakhong phli arni abang ke Kokrajhar, Chirang, Baksa, Barpeta, Bongaigaon, Nalbari, Udalguri, Biswanath, Lakhimpur lapen Dhemaji district pen danglok Dhubri, South Salmara, Goalpara, Balaji, Tamulpur, Kamrup R, Kamrup M, Darrang, Morigaon, Nagaon, Hojai, West Karbi Anglong ahavar alongsi tomon arve lapen sining kabirlakji angring nangdo. Anparta Jakhong niphai pho arni abang ke West Karbi Anglong lapen Dima Hasao district along kethedung arve lapen sining kabirlakji aphansi IMD ahin pen pangdakponlo. Lasi bangso isi kedo ketha kachiridunji aphan setame Regional Meteorological Centre Guwahati ahin pen pangdakpon. News report, KATV News. BJP sorkar KAAC along nangcharidet pen aphi abang ke Karbi Anglong arlo kachingthur chimit mepinlo. Tovar pen danglok rong rup do anta chingthurponbomlo. Lasonsi Diphu rongsopi pen danglok Dongkamukam ahavar along ta kachingthur angthek thekponlonglo. Bonta lake kopilo? Bangso visual ketheklong pen nanglitum kopilo puji? Bangso visual ake rat det kacheleng atovar ma mate non barla apor ahut sok asai katiki atum sok ke-e aphan hai kebaitang ahidi anghan putong nanglitum mathaji. Bonta lake hidi ajo sok ke-e aphan longle kepathutang ahidi ajo kali. Ahok BJP sorkar atum KAAC along nangcharidet pen aphi abang ke kachingthur penang anvanlo. Bonta keklempon pame kavedet ajok tovar do-an setame pini semar penap kahenosi birta achatai along arjulongbom lapen thekponlongbomlo. Lasonthotsi Bokajan Municipal Board keparlo ward number 7 Rinthithe Rongmarjong arat atum aningkan ningkan kacheleng atovar kemesen kave ajok gari motor kacheleng abang ke heloving alamlo. Keng pen kedamji aphan anta kasiksak thedung anpinlo. Ahok Bokajan Municipal Board keparlo anparta Bokajan Municipal Board Vice Chairman Sundar Engti arong atovar amat anta rat kachelengdun nang kesung nang pulote rongso rongbot atovar koson pensi kemesen kedo helang. Bokajan Municipal Board keparlo ward number 7 Rinthithe Rongmarjong arat becheng bithi apor ahut lote aningkanvang setame tovar inghan plervok pen danglok langbung langplet pen loksi cheleng nangbomlang. Laso ajok arnivang school kedun osomar pen danglok beha keklem keso ke-un-e kacheponji aphan akesung abang ke chethan amatsi un-edetlo. Lahenlo ma KAAC ahin pen kachingthur asai amo keklempon angthek. Rong rup pachingthurlo nang pura ningkan pho aphrang Town Committee election ahut methang arong amonit aphan chetoidunsi pahaidunlo. Lapen BMB along amatsi Vice Chairman arpu tame chepalongdunlo. Bonta Sundar Engti Municipal Board Vice Chairman ningkan pho chodet aphi ta methang ahem kacheleng atovar anta mesen semar thekthedet abang ke ningduk meme pusi rat pen ningjepon rinti. Sundar Engti aphan rat atum kepahaipon abang ke inghan plervok, langbung langplet atovar rat aphan kepachelengdunji aphan ma. Lahenlo ma BJP asong atum kachingthur asai keklempon puta rat pen ningjepon rinti. Lasi prapjin pen bangso atovar nangsemar pitha pusi KAAC aphan kachiningri padopon. News report, KTV News. Pini abirta abangke la-ansi kangtonlo, dome thakme, kardom.